A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm norm ndau wuov deic-bung caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm norm jiu-baang oc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix ziux goux yaac dorh mbuo yiem longx nyei hnoi jiex hnoi. Maiv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai buangh ging-borqc fai buangh ga'naanh zeqc naanc nyei jauv, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mbuo zuqc buangh baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih lamh hnamv taux maaih hnoi Yesu aengx nzuonx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo yiem naaiv wienh nyei hungh heic nyei dongh haih muangx haiz dienx taaih nyei waac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh koi hnyouv bun mbuo muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, lomh nzoih koi Ging-Sou caux jienv hoqc hiuv. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou yiem fatv mbienc nor, yaac mv benx hnyouv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv koi hnyouv muangx zimh lorz Tin-Hungh nyei waac oc. Yie nyei mouz deic se oix hnamv jienv oix tengx dongh sienx Ziouv nyei mienh haih jorm hnyouv wuonv faaux yiem sienx fim, yaac lomh nzoih caux jienv laanh ceix laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv bun mbuo sienx fim nyei jauv wuonv jienv faaux, bun mbuo za'gengh sienx nyei jauv haih tengx duqv mienh camv hiuv duqv Ziouv Yesu. Yaac hnamv jienv taux dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh muoz, yaac jangx taux meih mbuo hnamv nyei hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv, mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh, oix bun mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnamv liuz, haih lomh nzoih daaih goiv hnyouv caux jienv lomh nzoih sienx Tin-Hungh. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie hiuv gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv za'gengh ndau wuov zien haic nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei kouv naanc mv baac longc jienv jiex mbuo hiuv gorngv ziangh maengc se dongh mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux taux mbuo setv mueiz, taux mbuo jiex seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Fai mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo yaac za'gengh maaih lamh, maaih dorngx bangc, maaih lamh kaux oc. Gunv buangh zeqc naanc fai ni buangh haaix nyungc, mbuo yaac buatc gorngv Tin-Hungh ganh oix nzie jienv yaac ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv yaac oix mbuo Iu-Mienh mienh muoz-doic haih fih hnangv nyei maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei zien baengh orn, dongh baamh gen maiv maaih haaix dauh haih bun duqv. Liuz zinh nyaanh yaac maaiz maiv duqv baengh orn. Naaiv nyei se Tin-Hungh nyei baengh orn yiem Tin-Hungh daaih. Dorh jienv leiz-baaix hmz mbuo hoqc hiuv Gong-Zoh Sou. Ih zanc mbuo daaih taux Gong-Zoh Sou da'10 zaang oc. Naaiv buonv Gong-Zoh Sou za'gengh benx dongh Tin-Hungh longc Singx Lingh zoux gong yiem gong-zoh mbuo nyei ziangh maengc, longc ninh mbuo nyei ziangh maengc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz, maiv daan hnangv naaic, dongh ninh mbuo mingh yietc laangz yietc norm mungv jiex norm mungv, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, buatc taux Tin-Hungh longc liuz caux ninh mbuo dongh yiem. Weic naaiv yaac fih hnangv nyei dongh mbuo doqc yaac orn duqv mbuo hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac bun mbuo maaih lamh kaux gorngv maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem haaix norm dorngx, mingh taux haaix norm mungv fai ni, yiem haaix norm laangz ni, yiem haaix norm deic-bung ni, zoux Ziouv nyei gong fai yiem biauv, yiem ndau, yiem ndeic, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh yaac caux mbuo dongh yiem. Ih hnoi bun mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'10 zaang da'9 mingh taux 23 yiemc oc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang da'9 mingh taux 23 yiemc. Aengx gorngv nzunc oc, yiem Gong-Zoh Sou da'10 zaang da'9 mingh taux 23 yiemc. Se gorngv mbuo buatc liuz nor, mbuo lomh nzoih doqc oc. Da'nyeic hnoi ninh mbuo gan jauv mingh taux fatv deix Yapv^faa Mungv aqv. Lungh aav lamh aanx, Bide faaux biauv ngorh bingx laangh nyei dorngx daux gaux. Ninh haiz hnyouv sie nyei, oix nyanc hnaangx. Wuov zanc yiem biauv nyei mienh liuc leiz jienv lai-hnaangx. Bide buatc hinc yaangh nyei sic hnangv mbeix mbeix nor. Buatc lungh gaengh nqoi aengx maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv bungx njiec taux ndau nor. Wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh aengx haiz qiex gorngv, Bide aah! Jiez sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aah! Maiv horpc nyanc saah? Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv yie maiv nyanc jiex. Aengx maaih qiex gorngv da'nyeic nzunc mbuox ninh, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Hnangv naaiv buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ga'naaiv ziouc siou faaux lungh mi'aqv. Bide buatc liuz naaiv deix hinc yaangh nyei sic, ninh corc hnamv maiv tong naaiv deix sic maaih haaix nyungc eix leiz mv bei. Doix wuov norm ziangh hoc Ko^ne^li^atc paaiv daaih nyei mienh naaic jienv daaih lorz buatc Simon nyei biauv, zungv souv jienv wuov laatc gaengh ndaangc. Ninh mbuo ziouc heuc naaic gaax, Maaih laanh mienh mbuox heuc Simon Bide hitv naaiv fai? Wuov zanc Bide corc hnamv maiv tong ninh buatc liuz wuov deix hinc yaangh nyei sic. Singx Lingh gorngv mbuox ninh, Mangc gaax, maaih buo laanh mienh daaih lorz meih. Meih jiez sin daaih njiec aqv, maiv dungx samx-soqv, gunv gan ninh mbuo mingh aqv, weic zuqc yie paaiv ninh mbuo daaih. Bide ziouc njiec mingh mbuox wuov deix mienh, Yie se dongh meih mbuo lorz wuov laanh mienh. Meih mbuo daaih lorz yie maaih deix haaix nyungc jauv fai? Ninh mbuo dau, Ko^ne^li^atc baeng-bieiv heuc yie mbuo daaih. Ninh zoux dauh kuv mienh yaac gan longx Tin-Hungh. Yietc fingx Yiutai Mienh taaih ninh. Maaih dauh cing-nzengc fin-mienh daaih mbuox ninh, Oix zuqc tov meih mingh ninh nyei biauv weic bun ninh muangx meih gorngv nyei waac. Bide ziouc heuc wuov deix mienh bieqc biauv caux ninh hitv wuov. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem singx nzaangc jaax, bun yie mbuo leih ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, leih ndutv zuiz nyei jauv, bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, se kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, dongh daic yiem singx nzaangc jaax nyei nziaamv, liouc cuotv daaih nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, jiex daaih nyei zuiz caux ih hnoi nyei zuiz, caux wuov ndaangc hingv nyei zuiz, yietc zungv zuiz Yesu zipv nzengc yiem Ziouv Yesu ganh siev maengc yiem singx nzaangc jaax. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi, Ziouv aac. Ging-Sou nyei waac nuqv jienv njaaux taux yie mbuo oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor doix Ging-Sou nyei waac, hnangv haaix nor ziepc zuoqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tov Singx Lingh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix, haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh Ziouv buatc, Tin-Hungh buatc horpc nyei, bun yie mbuo haih zuotc jienv yaac ei jienv zoux oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei zuangx mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc jiex daaih naaiv leiz-baaix, mbuo duqv gorngv leiz-baaix hmz jiex daaih mbuo gorngv taux Tin-Hungh hinc yaangh bun Ko^ne^li^atc buatc. Tin-Hungh buatc ninh, korv-lienh ninh, biux mengh Tin-Hungh nyei en taux ninh nyei maengc, bun ninh hiuv duqv gorngv lorz mienh daaih lorz Bide weic bun Bide mingh tengx ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv sienx Yesu. Weic naaiv fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei biux mengh bun Bide, mbenc Bide nyei hnyouv ndaangc, dongh Ko^ne^li^atc nyei bou daaih taux Bide yiem nyei dorngx, weic mbenc Bide nyei hnyouv taux Ko^ne^li^atc nyei hmuangv doic, liuz bun Bide hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh Janx. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Weic naaiv longc jienv haic, naaiv se domh hoc-dauh yiem ih hnoi naaiv gorngv Tin-Hungh funx haaix nyungc cing-nzengc, mbuo baamh mienh oix zuqc maiv dungx funx maaih uix. Mbuo oix zuqc funx hnangv Tin-Hungh funx. Mbuo maiv haih funx ei mbuo ganh bieqc hnyouv. Mbuo maiv haih funx ei mbuo nyei douh zong daaih funx nyei jauv. Mv baac mbuo oix zuqc funx ei Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih hoqc hiuv mangc gaax, Tin-Hungh funx Janx fai funx ndau wuov ganh fingx mienh hnangv haaix nor cing-nzengc, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yaac njoux korv-lienh ninh mbuo. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih biux mengh naaiv deix jauv jauv-louc bun Bide duqv buatc liuz njaaux taux Bide nyei jauv, njaaux taux Bide hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor funx taux Janx nyei jauv. Weic zuqc Yiutai Mienh ninh mbuo maiv zipv Janx. Yiutai Mienh ninh mbuo nqemh Janx se benx maaih uix nyei mienh, maiv cing-nzengc nyei Janx. Weic naaiv ninh mbuo maiv oix ciu tong, ninh mbuo maiv caux gorngv waac, ninh mbuo nqemh Janx. Mv baac Ging-Sou nyei naaiv douc Ging-Sou za'gengh benx longc jienv haic nyei Ging-Sou, dongh haih goiv yienc I^saa^laa^en bieqc hnyouv nyei jauv, yietc zungv Yiutai Mienh nyei nqorngv-famv hnamv jienv doix-dekc fai hnamv jienv Janx se maaih uix benx hnangv jangx saeng-kuv maiv cing-nzengc nyei mienh. Se gorngv naaiv yiemc Ging-Sou Tin-Hungh longc naaiv biux mengh benx hinc yaangh nyei sic bun Bide njaaux ninh, weic zuqc Bide se benx yietc dauh zoux bieiv nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc. Weic naaiv se gorngv Bide bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, se gorngv Bide zipv naaiv kang jauv yiem Tin-Hungh daaih, yietc zungv zuangx jiu-baang yiem wuov norm Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang caux wuov deix sienx Ziouv nyei norm-norm jiu-baang oix zuqc goiv yienc tiuv nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh zipv Janx lungh ndiev mienh benx dongh Tin-Hungh funx qiemx zuqc kuv fienx nyei mienh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh, Bide fai gong-zoh mbuo yaac oix zuqc tiuv ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, oix zuqc zipv lomh nzoih fih hnangv nyei funx Janx se benx dongh Tin-Hungh haih tengx duqv, haih korv-lienh nyei mienh fih hnangv nyei, dongh maaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv yaac zeix ninh mbuo daaih. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh benx dongh longc jienv haic nyei Ging-Sou, dongh tiuv goiv yienc nzengc Yiutai Mienh bieqc hnyouv nyei jauv taux Janx nyei jauv. Cingx daaih ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax, maaih haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo, maaih haaix nyungc eix leiz dongh bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv mbuo lomh nzoih mangc gaax, Tin-Hungh hinc yaangh bun Bide buatc nyei jauv se hnangv haaix. Hinc yaangh nyei sic se maaih haaix nyungc, dongh Bide duqv buatc naaiv deix hinc yaangh nyei sic. Yiem 9 yiemc mingh taux 13 yiemc, mbuo buatc taux 9 yiemc da'nyeic hnoi dongh ndo wuov Ko^ne^li^atc paaiv nyei bou caux ninh nyei baeng daaih lorz Bide nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo mingh taux Yapv^faa Mungv fatv deix. Aav lamh deix aax naaiv Bide wuov norm ziangh hoc Bide faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh bingx laangh yaac zuov ninh mbuo mbenc hnaangx oix nyanc hnaangx, mv gaengh taux ziangh hoc nyanc hnaangx. Liuz ninh longc naaiv norm qangx yiem gu'nguaaic biauv-ngorh daux gaux lorz Tin-Hungh. Ninh daux gaux jienv nyei ziangh hoc ninh haiz hnangv nor, Tin-Hungh korv-lienh bun ninh buatc hinc yaangh nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hinc yaangh nyei sic dongh ninh daux gaux jienv nyei ziangh hoc, se maaih yietc kuaaiv ndie yiem gu'nguaaic lungh, buatc lungh gaengh nqoi, maaih yietc kuaaiv domh ndie yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih. Wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz maaih saeng-kuv hieh zoih buangv nzengc, maaih nyorng ndau nyei ga'naaiv, maaih norqc, maaih yietc zungv hieh zoih, se dongh benx hnangv jangx maaih uix nyei yietc zungv hieh zoih yiem wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz njiec taux ninh nyei nza'hmien daaih. Liuz maiv daan hnangv naaic, yaac maaih qiex mbuox ninh gorngv, yiem 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, maaih qiex mbuox ninh, Bide aac, nziex sin daaih daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. O, haeqv gorx Bide sin zinx nzengc. Weic haaix diuc? Ninh buatc naaiv deix hieh zoih maaih uix nyei duqv haeqv ninh gamh nziex, haih zoux bun ninh maaih uix. Weic zuqc Yiutai Mienh sienx hnangv naaiv gorngv, se gorngv haaix nyungc maaih uix, dongh ninh mbuo mingh nanv zuqc fai muoqv zuqc, ninh mbuo zuqc mingh nzaaux buoz, mingh nzaaux zaux fai yiem siec hnoi ziangh hoc cingx daaih cing-nzengc. Weic naaiv ninh duqv gamh nziex taux haih maaih uix bieqc taux ninh nyei ziangh maengc. Mv baac maaih qiex mbuox ninh gorngv, Bide aac, nyie daaih zorqv naaiv deix saeng-kuv daix liuz nyanc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv benx meih ni, hnamv daaih haih zoux maiv duqv. Bide ziouc dau gorngv, Ziouv aah! Maiv horpc nyanc saah? Weic zuqc yie zungv gec liuz, yie zungv ndo wuov maiv nyanc dongh maaih uix nyei ga'naaiv saeng-kuv. Maiv haih nyanc duqv, benx mingh maiv duqv. Yie cuotv seix yiem faix nyei taux ih jaax hnoi, maiv nyanc jiex maaih uix nyei saeng-kuv. Yie hnangv nor nyie daaih haih daix naaiv deix saeng-kuv nyanc? Yie nyei douh zong mienh muoz-doic, Yiutai Mienh mbuo nyei leiz mv haih njaaux yie mbuo haih zoux duqv naaiv deix jauv. Maiv haih zoux duqv. Naaiv se Bide bieqc hnyouv nyei jauv, ninh dau nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix hinc yaangh nyei sic cuotv daaih yietc nzunc, i nzunc hnangv naaiv cuotv, buo nzunc hnangv naaiv, bun Bide duqv maaih qangx hnamv taux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh bun naaiv deix hinc yaangh nyei sic cuotv daaih bun Bide buatc taux? Se gorngv mbuo hnamv taux Bide nyei ziangh maengc, Bide se benx yietc dauh zoux bieiv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Wuov norm ziangh hoc yiem gong-zoh nyei ziangh hoc se Bide zoux gorn zoux bieiv. Hnangv Kuv Fienx Sou gorngv taux Yesu mbuox Bide gorngv, Yiem ninh nyei nziouv maengc Tin-Hungh oix liepc jiu-baang daic nyei qaqv yietc liuz maiv hingh jiex jiu-baang. Weic naaiv yiem ninh nyei ziangh maengc, yiem ninh laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei jiu-baang nqoi hiaangx mingh. Weic naaiv se gorngv Bide benx yietc dauh zoux gorn nyei, ndau wuov zoux bieiv yiem ndau wuov jiu-baang, se gorngv ninh yietc dauh dongh goiv hnyouv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, liuz ei Ging-Sou nyei waac, sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, liuz laengz muangx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, yietc zungv zuangx jiu-baang yaac fih hnangv nyei haih ei jienv, weic zuqc Tin-Hungh longc Bide zoux bieiv zoux Ziouv nyei gong yiem wuov norm ziangh hoc. Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih hinc yaangh bun ninh duqv buatc taux naaiv deix jauv, mbenc ninh nyei hnyouv, mbenc ninh nyei siang-maengc, mbenc ninh bieqc hnyouv nyei jauv. Weic maiv lauh ndau wuov Ko^ne^li^atc nyei bou mbuo oix daaih taux ninh nyei biauv, ninh haih zipv duqv, ninh haih bieqc hnyouv benx Tin-Hungh daaih. Mv zeiz hnangv naaic ninh maiv haih tengx Ko^ne^li^atc sienx Yesu duqv. Weic naaiv cingx daaih hinc yaangh bun Bide duqv buatc ndaangc. Tin-Hungh tengx Bide, mbenc Bide nyei hnyouv, bun ninh funx hnangv Tin-Hungh funx, bun ninh bieqc hnyouv Janx hnangv Tin-Hungh bieqc hnyouv, bun ninh maaih hnyouv hnamv Janx hnangv Tin-Hungh hnamv Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh. Weic naaiv ih hnoi mangc gaax, da'yietv mbuo mangc taux hinc yaangh nyei sic buatc liuz yiem Tin-Hungh daaih. Da'nyeic hinc yaangh nyei sic nyei eix leiz se hnangv haaix? Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv norm hinc yaangh nyei eix leiz, dongh Tin-Hungh biux mengh bun Bide buatc, ninh maaih haaix nyungc eix leiz? Saeng-kuv maaih uix nyei saeng-kuv naaiv se beiv se hnangv taux Janx. Dongh Yiutai Mienh funx Janx se hnangv saeng-kuv, dongh maaih uix maaih zuiz maiv cing-nzengc, maaih uix nyei Janx. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv deix saeng-kuv yiem naaic dongh Yiutai funx benx Janx naaic, yiem naaic tin-dorngh njiec daaih. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh jiez sin daix nyanc. Daix nyanc maaih haaix nyungc eix leiz? Daix nyanc eix leiz oix zuqc zipv, oix zuqc tengx, fai zuqc zunh kuv fienx mingh taux Janx. Janx yaac oix zuqc funx dongh mbuo haih longc duqv, dongh Tin-Hungh longc duqv. Hnangv naaiv caux buo nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, buo nzunc bun cing Tin-Hungh za'gengh funx gorngv Janx se Tin-Hungh ndau wuov bun cing-nzengc duqv nyei. Bide oix zuqc zipv, oix zuqc nyiemc. Yie jangx zuqc gorngv taux buo nzunc oc. Yiem Ging-Sou maaih ziex nzunc, dongh Bide ndau wuov mbuo leih go Tin-Hungh, Yesu mingh lorz ninh mbuo, mbuox Bide yungz Yesu nyei ba'gi yungh. Yesu naaic buo nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Bun Bide hnamv taux Tin-Hungh za'gengh hietv hnyouv taux ninh nyei, bun ninh duqv hnamv. Mv zeiz baeqc baeqc gorngv hnangv, mv baac za'gengh hnamv ndo taux hnangv nor, za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh hnamv oix zuqc liuc leih Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Yie aengx jangx taux Bide guangc Yesu buo nzunc zeiz aqv. Maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Naaiv yiem Ging-Sou gorngv taux buo nzunc maaih ziex nyungc. Yesu daic mingh buo hnoi buo muonz ndaangc Yesu cingx nangh daaih. Yesu siev maengc weic mienh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, buo nzunc bun cing gorngv Tin-Hungh za'gengh, Tin-Hungh Die, Dorn, Singx Lingh yaac za'gengh buo dauh. Weic naaiv buo nzunc eix leiz se bun Bide hiuv duqv gorngv naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz ninh ganh ca'bouc mbeix buatc, fai mv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih, mv baac za'gengh maaih hniev-daauh yiem Tin-Hungh daaih, maiv haih guangc nqoi duqv, maiv haih jiex mingh duqv. Mv baac oix zuqc zipv, oix zuqc ei jienv zoux. Cingx daaih oix zuqc maaih taux buo nzunc bun cing gorngv benx longc jienv haic. Weic naaiv Bide oix zuqc ei jienv zoux, oix zuqc funx gorngv Janx se za'gengh benx cing-nzengc nyei. Se gorngv Tin-Hungh funx, Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh oix bun Janx hiuv duqv kuv fienx, hiuv duqv Yesu, Bide yaac oix zuqc funx, oix zuqc zipv Janx, oix zuqc tengx Janx, maiv haih laanh ninh mbuo taaih taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc yiem 19 mingh taux 23, yiem 15 gorngv, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox Bide hnangv naaiv, bun Bide oix zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei mouz deix, Tin-Hungh nyei hnyouv, ndaangc ninh hnamv taux haaix nyungc dongh ninh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv. fai Yiutai nyei douh zong, fai loz-hnoi nyei leiz, naaic deix jauv oix zuqc zorqv hietv jienv. Mv baac longc jienv jiex ih hnoi oix zuqc koi hnyouv mangc Tin-Hungh nyei waac, mangc fai muangx Tin-Hungh nyei qiex. Tin-Hungh bun maaih haaix nyungc cing-nzengc maiv dungx funx maaih uix. Weic naaiv cingx daaih da'faam longc jienv Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, mbuo baamh mienh oix zuqc ei jienv, maiv dungx funx Janx maaih uix, maiv dungx funx gorngv Yiutai maiv haih zunh kuv fienx mingh taux Janx. Yiutai oix zuqc tengx mbuo Yiutai hnangv, fai mbuo mv hnamv taux tengx ganh fingx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh zipv Janx hnangv haaix, Tin-Hungh yaac oix bun Janx fai ganh fingx lungh ndiev mienh hiuv duqv kuv fienx. Weic naaiv Singx Lingh cingx daaih donv mbuox Bide yiem 19 yiemc, Singx Lingh mbuox ninh gorngv, mangc gaax, maaih buo laanh mienh daaih lorz meih weic bun ninh hiuv duqv gorngv taux ninh hnamv jienv nyei jauv, ninh buatc hinc yaangh nyei sic naaic, za'gengh doix-diuc ei jienv Ging-Sou mbuox ninh. Weic naaiv ih zanc mienh daaih lorz meih daaih taux gaengh ndaangc aqv, zuov jienv meih. Weic naaiv naaiv deix mienh se dongh Tin-Hungh bun daaih paaiv ninh mbuo daaih weic lorz meih, bun meih mingh tengx ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Weic naaiv meih caux aengx siou jienv kuv fienx, meih mv gaamv mbuox ninh mbuo fai? Meih caux mv caux ninh mbuo jiu tong fai? Meih caux funx gorngv ninh mbuo se Janx, yie se Yiutai Mienh, yie maiv haih caux meih jiu tong, haih zoux bun yie maaih uix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix jauv oix zuqc guangc nzengc mingh. Bide oix zuqc guangc nqoi ninh mbuo loz-leiz, guangc nqoi loz-hnoi nyei jauv, dongh Yiutai maiv haih caux Janx jiu tong, Yiutai maiv haih zorpc Janx, maiv caux Janx gorngv waac, maiv zunh kuv fienx caux Janx. Naaiv oix zuqc guangc nzengc mingh weic zuqc oix zuqc koi hnyouv daaih zipv ganh fingx mienh fai Janx, ndo wuov Ko^ne^li^atc mbuo nyei hmuangv dongh mienh, dongh Tin-Hungh korv-lienh hnamv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie jangx taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv yiemc Ging-Sou maaih norm dorngx ndo nyei bun yie hnamv taux. Maaih ziex nzunc mbuo oix zuqc maiv dungx bieqc hnyouv dorngx. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc zunh kuv fienx, lengc jeiv kungx taux mbuo Iu-Mienh hnangv nor, zien nyei se gorngv Tin-Hungh dengv mbuo bun mbuo zoux gong caux mbuo Iu-Mienh, naaiv longx haic yaac longc jienv haic. Mv baac mbuo mv zuqc la'kuqv gorngv fingx-fingx mienh se gorngv Tin-Hungh bun qangx meih haih tengx ninh mbuo hiuv duqv kuv fienx, meih yaac zuqc koi hnyouv dorh kuv fienx mingh taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mv zeiz mbuo kungx hnamv taux zunh kuv fienx taux mbuo Iu-Mienh hnangv. Weic naaiv ga'hlen nyei mienh nitv fatv jienv ndau, ninh mbuo oix hiuv Yesu, oix bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac hnangv nor guon jienv gaengh, fai maiv gaamv caux ninh mbuo gorngv waac, mv jiu tong caux ninh mbuo. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix ndongc haaix hnyouv mun se gorngv mbuo bieqc hnyouv, mbuo Iu-Mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo zunh kuv fienx fai mbuo njaaux mienh dorh mienh kungx lengc jeiv hnamv taux mbuo Iu-Mienh nyei fingx hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc eix leiz, naaiv bun cing gorngv mbuo se hnangv Yiutai Mienh. Mbuo nyei eix leiz yaac doix Yiutai Mienh. Yiutai Mienh, Bide mbuo nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo maiv hnamv taux kuv fienx, maiv hnamv taux zunh kuv fienx taux ganh fingx mienh. Ninh mbuo kungx hnamv jienv taux Yiutai Mienh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix bun maanc fingx lungh ndiev mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Zien nyei Tin-Hungh oix bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Yesu nyei kuv fienx, oix longc mbuo Iu-Mienh zunh kuv fienx taux mbuo Iu-Mienh zien haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo zoux Ziouv nyei gong bun taux mbuo Iu-Mienh, naaiv longc jienv haic. Mbuo zuqc ziepc zuoqv longc hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx, lengc jeiv tengx mbuo Iu-Mienh. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo nyei hnyouv yaac zuqc koi gorngv, se gorngv Tin-Hungh bun qangx meih mingh taux tengx zuqc Janx-Ba'miuh ni, tengx Janx-Ba'touv Zong ni, fai tengx Janx-Jieqv ni, tengx Janx haaix fingx mienh baac, mbuo yaac oix zunh kuv fienx, oix longc Ziouv nyei kuv fienx, longc Tin-Hungh nyei waac mingh tengx ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Yiutai nyei hnyouv ninh mbuo maiv kangv oix zunh kuv fienx. Ninh mbuo funx gorngv Janx fai ganh fingx se benx zuiz-mienh, funx gorngv benx maaih uix nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo maiv oix caux jiu tong. Mv baac naaiv norm Ging-Sou, naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh tiuv ninh mbuo hnamv nyei jauv, tiuv ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, tiuv ninh mbuo loz-leiz loz-hnoi wuov douh zong zoux daaih nyei, ziex doic mienh zoux daaih siou daaih nyei leiz, longc maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, longc maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Wuov se gorngv ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo ganh Yiutai Mienh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih jiez gorn longc naaiv hinc yaangh nyei sic mbuox Bide ndaangc weic zuqc ninh zoux bieiv, bun ninh jiez gorn cuotv mingh taux Janx, mingh taux fingx-fingx mienh, mingh taux gauh dauh lungh ndiev mienh, dongh qiemx zuqc kuv fienx. oix zuqc zunh, oix zuqc mbuox, oix zuqc zipv ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, dongh Tin-Hungh funx gorngv naaiv deix mienh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc kuv fienx nyei. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo, maiv gunv benx mbuo Iu-Mienh, mingh zoux haengh douh, mingh caux ganh fingx mienh, yaac a'hneiv haic. Benx mingh duqv se gorngv Tin-Hungh dongz meih nyei hnyouv, bun meih oix zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx mingh taux ganh fingx mienh, gunv mingh, gunv zoux Ziouv nyei gong. Mouz deic se zunh kuv fienx, ei Tin-Hungh bun mbuo zoux. Mv dungx bun douh zong nyei jauv, loz nyei leiz daaih gunv zuqc mbuo, fai mv dungx bun baamh mienh hnamv nyei jauv, baamh gen hnamv nyei jauv gunv zuqc mbuo nyei kuv fienx, gunv zuqc meih nyei hnyouv dongh Tin-Hungh oix bun meih zoux nyei buonc. Tin-Hungh dongz Bide nyei hnyouv weic bun ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc zipv, oix zuqc funx Janx se benx dongh Tin-Hungh hnamv korv-lienh haic nyei mienh. Singx Lingh mbuox Bide hiuv duqv dingc ninh buatc hinc yangh nyei sic naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo oix zoux haaix nyungc, Singx Lingh oix bun meih hiuv duqv dingc gorngv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac se gorngv Singx Lingh maiv bun meih hiuv duqv dingc, meih maiv njien-youh orn-lorqc yiem meih maaih baengh orn yiem meih zoux nyei jauv, naaic se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc se gorngv yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh oix bun ninh doix-diuc. Mbuo buatc Bide buatc hinc yangh nyei sic naaiv cuotv daaih, doix-diuc dongh Tin-Hungh bun Ko^ne^li^atc buatc hinc yangh nyei sic cuotv fih hnangv. Ninh mbuo i nyungc nyei dongh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo i dauh nyei hinc yangh nyei sic doix-diuc nzengc. Weic naaiv se yietc zungv benx dongh Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Yaac laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo haiz gorngv mbuo Iu-Mienh yaac maaih camv dauh dongh zoux Ziouv nyei gong fai zunh kuv fienx mingh taux mbuo Iu-Mienh nyei fingx jangv mingh, aengx mingh taux ganh fingx, maiv gunv benx Janx-Jieqv fai ni, mbuo Canh Zeiv mienh muoz fai ni, aengx mingh taux ganh fingx mienh. Naaiv se longx haic. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo haih zoux naaiv deix jauv gunv zoux. Mv baac longc jienv se ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh oix mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh hiuv duqv Ziouv Yesu. Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, funx haaix nyungc cing-nzengc, mbuo baamh mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac. Maaih haaix nyungc nyei fai dongh laanh jienv Tin-Hungh nyei za'eix? Maiv gunv benx mbuo loz-hnoi douh zong nyei jauv, fai loz-hnoi mbuo bieqc hnyouv sienx daaih nyei jauv, loz nyei leiz, loz nyei aapv eix, dongh laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai zoux bun mbuo maiv haih bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, fai maaih haaix nyungc dongh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, laanh jienv mbuo hnamv nyei jauv bun mbuo maiv haih souv jiez sin fu-sux Tin-Hungh, maiv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi tov Singx Lingh korv-lienh guangc nqoi mbuo nyei zuiz, bun mbuo koi mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo koi mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv Bide nor, ninh koi ninh nyei hnyouv, Singx Lingh haih zoux gong yiem ninh hnyouv, bun ninh haih mengh baeqc taux ninh buatc hinc yangh nyei sic se benx yiem Tin-Hungh daaih. Liuz Tin-Hungh yaac nuqv bun ninh hiuv duqv dingc taux naaiv deix jauv se bun ninh zunh kuv fienx. Ging-Sou gorngv ninh zipv wuov deix mienh bieqc caux ninh nyei hitv nyei dorngx. Liuz ninh jiez gorn mbenc bueix muonz naaic jiex ndie-ndorm hnangv nor. Da'nyeic hnoi Bide mbenc caux wuov deix mienh mingh lorz Ko^ne^li^atc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo ziepc zuoqv nyei se gorngv Tin-Hungh dongz meih nyei hnyouv, bun meih zoux Ziouv nyei gong, bun meih taan Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv haaix fingx mienh, gunv jorm hnyouv nyei zoux, weic zuqc longc jienv jiex se bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Mbuo mv zeiz weic ceix mbuo Iu-Mienh nyei fingx hnangv, mv zeiz bun mbuo Iu-Mienh nyei waac hnangv, mv baac longc jienv jiex bun kuv fienx mingh taux lungh ndiev mienh nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.